Živjo! Danes se bomo pogovarjali o glagolih. Welcome back to my channel. Before we begin this lesson, let me quickly touch on several things. First of all, before watching this video, please check out my previous video on verb. I'll add a link for you right here. Second, as you know, we distinguish between regular and irregular verbs. Irregular verbs will be marked with an asterisk. And lastly, I decided to translate Slovenian sentences using only present simple, even though in some cases present continuous may be more appropriate. And that is because Slovenian language has only one present tense, and I don't want to confuse you. Let's get into the video. Barvati. Barvam pobarvanko. Biti. Sem igralka. Bedeti. Bedim vso noč. Boleti. To boli. Brati. Berem knjigo. Brcati. Brcam žogo. Cveteti. Roža cveti. Čakati. Čakam na podzemni postaji. Čistiti. Čistim stanovanje. Črkovati. Ali lahko to črkujete, prosim? Čutiti. Čutim, da bo danes dober dan. Čutim veselje. Počutiti se. Počutim se odlično. Dati. Dam rožo. Delati. Delam. Dihati. Diham. Dodati. Dodam košček sestavljanke. Fotografirati. Fotografiram. Gasiti. Gasim ogenj. Gledati. Gledam televizijo. Goreti. Sveča gori. Govoriti. Govorim 5 jezikov. Hoditi. Hodim. Igrati. Igram klavir. Igrati se. Igram se s prijateljico. Imeti. Imam čas. Iskati. Iščem službo. Izgubiti. Izgubim ključe. Jadrati. Jadram. Jahati. Jaham. Jesti. Jem kosilo. Jokati. Jočem. Klepetati. Klepetam s prijatelji. Končati. Končam vse naloge. Kopati. Pes koplje. Kopati se. Kopam se v morju. Kopam se v banji. Kuhati. Kuham večerjo. Kupiti. Kupim hišo. Lagati. Včasih
lažem. Lajati, pes laja. Leteti, letim. Ležati, ležim v travi. Ljubiti, ljubim sonce. Misliti, mislim, torej sem. Načrtovati, načrtujem svoj dan. Nakupovati, nakupujem. Narediti, naredim nalogo. Objeti, objamem prijateljico. Obljubiti, obljubim. Oboževati, obožujem poletje. Odpreti, odprem vrata. Oditi, odidem. Ostati, ostanem doma. Peti, pojem pesem. Pisati, pišem. Piti, pijem vodo. Plačati, plačam račun. Plesati, plešem tango. Počivati, počivam. Pogovarjati se, pogovarjam se s prijatelji. Pogrešati, pogrešam svojega fanta. Poljubiti, poljubim punco. Pomivati, pomivam posodo. Ponoviti, ponovim. Poslušati, poslušam glasbo. Potovati, potujem po svetu. Prati, perem perilo. Prižgati, prižgem svečo. Prižgem luč. Thank you for watching. If you liked the video, please hit the like button and subscribe to my channel. See you next time.